เรียนชีวิตของหนูก็คือ My life's หนูเกิดมาใน testimony ครอบครัว begins in ที่ a broken family. ช่วงที่ลำบากที่สุดก็คือ The most difficult time was shortly after I was born. ก็พ่อกับแม่ก็ At the time, my parents อยู่ lived in เชียงใหม่ค่ะ Chiang ญาติๆก็ Mai. อยู่เชียงใหม่หมดเลยค่ะหนูก็คลอดที่นั่นเหมือน That's กั where น I แล้ว was ก็ born. พอคลอดเนี่ยทั้งพ่อทั้ง And แม่ both ก็ my จะติด parents การ were พนัน addicted ค่ะ to ช่วง gambling. นั้นเขาจะเล่นการพ During นัน that time, my mom เอา would หนู take เนี่ย me ไป into ด้ the วยแล้วก็แบ gambling บให้ den. พี่ชายไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นหนูก็น่าจะสักประมาณ 7-8 เดือน My 4-year-old brother would have to นั่น watch แหละค่ะ me. แล้วก็แบบ Some บางวัน days แม่ก็ she คือ left ปล่อย us ให้อ home ยู่ alone บ้าน to go ค่ะ gambling, ไม่ให้นม and ไม่ I ให้ had อะไร no เลย milk or ค่ะ anything. ก็คือแม่ก็จะไปก็ My คือไป mom เล่น had อย่าง no เดียวไม่สน interest ใจ in อะไร taking เลย care อะ of ค่ะ us. จนแบบ My บางที grandma had to ญาติ ask her ย่าของหนู neighbors ต้อง for ไปขอ powdered milk to นม feed ผง me. จากเพื่อนบ้านมาให้หนูดื่มค่ะแต่แยก My กัน parents ค่ะพ่อแม่ divorced ก็ when เลิ I กกัน was ตั้ a งแต่ young girl. หนูยังเด็กค่ะพ่อก็ My รู้สึก dad เสีย was ใจ very จน brokenhearted. เอารถไปล้ม Also, ค่ะ he จน lost his arm in a เสียแข motorcycle นข้างขวา accident. ไปหลัง My จากนั้น dad became ก็ discouraged รู้สึก and เหมือนพ่อ anxious ไม่รู้ because ว่า he จะ had ทำยัง to ไงต่อ take ไป care ค่ะ of เพ me ราะว่า and หนู my มีพี่ brother. ชายอีก1 คนด้วยแล้วก็ตัวหนูเอง My ด้วย brother ค่ะ and ก็ต้อง I ดู were แลเพราะ both ว่าทั้ง very 2 คน young ก็ยังเด็ก children. ค่ะก็ We had very ไม่มี little เงิน money ใช้ and ค่ะ things ก็ were tough. ลำบากมากจน So my dad พ่อ made ตั a ดสินใจ decision จะไปขายยา to ค่ะ start selling จากนั้น drugs. ก็พ่อไป And ขาย he ยา was จน caught โด by น the จับค่ะ police. จนตอนนี้ Even พ่อ to ก็ this ยังไม่ออ day, ก he มา still isn't free. ก็ He's ยังอ still ยู่ที่ in นั่น jail. ก็รู้ I สึก miss คิด my ถึง dad ค่ะ so much. คิดถึงมาก ครอบครัวของผม In my มีพี่ family, น้อง I อ have ยู่ two 3 คน siblings. ผ I ม am the เป็น middle น้อง child. คนกลางWe each เกิด have มา the same ใน mother, ท้องแม่เดียวกัน but แต่ we have คนละ different พ่อ fathers. พ่อ My ของผมและ biological พ่อของพี่ father สาวได้ left ทิ้ my ง mom แม่ผมไป since ตั้ง we were แต่ผม both ยังเด็ก young children. เอกแล้ว I can เหลือแต่ only พ่อ remember ข my องอเล็กที่ stepfather. ดูแลแม่ He took แล้ว care ก็ of พว my กผม mom 3 and the คน kids. ส่วนครอบครัว Everyone ข in อง my ผมก็ family is นับถือ Christian. ศาสนาคริสต์ทั้งหมดครับ But หลังจาก after a นั้น short ไม่นาน time, พ่อ my ของ stepdad น้องชาย died. ก็ได้เสียชีวิตลงครับ So แล้ we วก็เหลื only อแค่ had our แม่ mom คนเดียว living with us. แม่ก็ She ดูแล had พวกผ to ม take care of the 3 three ค of น us by น้อง herself. อย่าง We ยาก lived in ลำบาก extreme ครับ hardships. แล้วก็ My mom had to ทำงาน work คน by เดียว herself หา for เงิ the นคนเดี family, ยวเพื่อมา just ให้ to พวกผม have ใช้ enough money to support our family. ก็แม่ก็ It was just her taking care of us since we were young children. I don't have any memories of my father. He left us when my mom was still pregnant with me. Because I was so young, my mom lied to me. She told me that my father was dead. I would like to tell my biological father. I'd like to tell him, I miss you. Since my dad's arrest, my grandparents raised me. They were barely able to take care of themselves, but they tried their best to take care of us. Growing up, my mom never took care of me. She went her own way and never came back to see us. My relatives taught me that my mom didn't care. For many years, I believed this story about her. Everyone was telling me not to see my mom, and I didn't have the courage to see her either. At this point, I needed more courage. Sometimes we don't know the full story. We shouldn't jump to conclusions or be angry. We need to see the full picture first. When I was in first grade, a good thing happened. ประมาณป .1 ค่ะช่วงนั้นแม่ My mom had came back from แม่ living กลับมา abroad, จากแม่น่าจะไปไต้หวันน่าจะใช่เกาหลีไม่ก็ไต้หวันค่ะแล้วแม่ก็กลับ but มา she อยู่ was บ้าน now แต่ living ว่า with แม่ her ก็ new ยังอยู่ husband. กับพ่อใหม่นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่หนูต้องไปถ่ายบัตรค่ะย่า My ก็เลยไป grandma ข asked อ her to แม่ help ให้ me มา get ช่ a วยเพราะ Thai พ่อไม่ ID สามารถ card. มาช่วยได้ค่ะแล้วแม่ She ก็ยอ agreed ม to help, มาช่วยค่ะ but we went แต่ with ว่า my ไปกับพ่อใหม่ stepdad. ตอนนั้นหนูก็ At รู้สึก first, เกรง they ค่ะ were เพราะ like ว่าพ่อใหม่ strangers ก็ to หนู me. It was แม้ an จะอยู่ในห awkward มู่บ้าน time เดียวกัน for แต่ก็ me. ไม่ค่อยรู้จักอะไร I กัน didn't แล้วก็ know แม่ my ก็ไม่ค่อย mom สนิท or ด้ว my ยค่ะ stepdad very well.
แต่วันนั้นจำได้ว่าแม่ซื้อชุดให้1 ชุดค่ะเป็นชุดแรกที่แม่ซื้อให้แต่ว่าหลังจากที่กลับบ้านพี่แจ๊ดก็ถามว่าทำไมถึงเอาชุดนั้นทำไมไม่เอาให้แม่ไปเลยหนูไม่ได้ตอบอะไรค่ะหนูก็รู้สึกเสียใจที่เขาถามแบบนั้นทั้งนี้เป็นชุดแรกที่แม่ซื้อให้ทำไมเขาถึงถามหนูอย่างนั้นแต่แล้วหนูก็คิดว่าหนูยังเด็กหนูก็คงไม่เข้าใจเรื่องราวของเขาหนูก็เลยปล่อยไปเฉยๆแต่นั้นก็ทำให้หนูไม่เคยเกลียดแม่น้อยลงค่ะเพราะว่าคำสอนของเขาที่ผิด After my stepdad died, I came here to grow. ได้มาอยู่ที่นี่ I was supported by Fah and the staff here at Grow. แล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านเติบโต I now have a better life here and I can help lighten my mom's load. ก็ I've been here since I was in kindergarten. จนถึงปัจจุบัน When I was younger, I didn't know the truth. But when I was getting my visa process last year, I found out that my dad was still alive. I was so mad at my mom. She was lying to me the whole time. I felt so angry I didn't want to talk to her at all. I didn't want to have anything to do with her. I came to the Grow home when I was 8, and I started learning about God. I learned so many new things and observed people's lives. I learned from everyone's testimonies, and the Grow staff teaching us the Word of God. Based on what I learned, I knew in my heart that I shouldn't hold on to anger towards my mom. I realized that everything I heard was secondhand. Now I get to see my mom when she visits me. So I feel I can explain how I feel in words. When my relatives spoke against my mom, every word of it is wrong. From reading the Bible and knowing God says that our mother gave us life, and we must not dishonor them. We should be sensitive to their hardships, because at that time in my life, I didn't even know how my parents separated. I had no one to tell me the reason why. I just wonder why no one told me the truth. Even though I was young, I still needed to know what happened. Before, whenever my mom called me, I never answered her calls. I would just reject the calls. Now I have a better understanding of my mom. Now I have forgiven her. Since I've moved here, I've learned about life in my community. I've made a lot of new friends, and I've learned about patience. When I came to Grow, my biggest change was in my heart. Back when I was younger, I didn't like to go to church. There was nothing that interested me in church. None of the songs, nothing. There were no games and nothing to do with friends at our Catholic church. I didn't like to go. I wanted to leave after 5 minutes. I was just not interested. I didn't care what others said. I wanted to leave. But when I came to the Grow home, no one had to tell me to go to church. I really did want to go from my heart. I started to learn about God and who He is. He is the biggest thing in my life. I loved the things that I was learning. And my testimony can be a light and can help other people. Now my life is better and I'm doing better in school. I have a clean bed and good food to eat. My personality has changed. And I have learned more about God. Before, I never went to church back home. I didn't really like it. I just liked to play. Also, I have bad habits. I didn't really obey my parents, but when I came to the Grow home, I had to learn how to take care of myself. I had to do my own laundry. I had to make my bed. I had to learn how to clean a house. I learned how to help myself in every area, no matter what problem I'm facing. Fah is always teaching us. She is always helping us and giving us advice.
ว่าควรทำยังไง Growing up with this, I have learned a lot. ความรู้แล้วก็ I learned that whatever you do, you have to proceed wisely. Since coming to grow, my life had changed. I learned more about God and learned how to walk with God. I'm learning the difference between good and bad and between the things I should and shouldn't do. ได้ Plus, it's good for me to interact with other กับ kids. บ้านโตลูกก็รู้สึกดี I am proud of the way I have grown up here. ที่หนูได้โตมาแล้วก็ได้รู้จักพระ I เจ้า have learned about God, and I'm glad that I welcome Jesus into my heart. เดือนกันยายนหนูก็ได้รับ Last September, I welcomed Jesus into my life. รู้สึกว่า I feel like my life was เปลี่ยน changed. ไปค่ะจากที่ตอนแรก When I was a little girl, I just liked to run and play. อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราได้ But now I'm starting to grow up, แบบอย่างให้น้องๆเขามากขึ้นค่ะ and I'm becoming a good example for the other kids. Also, I have learned how to live with others. ได้มา I'm เป็น on the ทีม worship ราชการ team. แล้วก็ที่นี่ก็จะคอยฝึกให้ Here เรา I grow, they are teaching us how to play เล่นกีฬา music, อะไรสิ่ง sports, อย่าง and แล้วก็ other ได้เรียน things. รู้สิ่งนี้ด้วย Back home, people talk about how I am growing and how I am a good example in my village. For example, I try to get involved whenever I can in activities and events in my community.